Nasigwi naila mister, chini achaima ha bwswk se naithok. Hapung hatai kupulung simi kulukya buphang waphang. I achaima hano da chwng wanjwirokno yapharwi rwnani mister? Biko o borok biyang thangkha tini, aswk ha-o uansugwi tongma success wngya tangwi tini. Yakhili engsa engsa yapiri barwi kuchugo kana naikhe bo yakhili chowi kwlaio tangwi. Tai buphuru ba yoklang sinai chini borok ba jwngjalni yakni. Tongma kuphur le twima le twikha bwtwi kuphur. Haiphano abono sujik chanai le tongma kosom. Hinkhe bahai khe se tongma kuphur bwsak khumpai mansina ba? Abo hai kheno chwngbo thansa wngwi hamjagwi bubagrano kwplai wngthung hwnwi rwkha. Haiphano tongma kosom se sujik tongo hinkhe bahai khe le kwplai wng sina ba? Akon bubagra hwnwi le chini bagwi tei bwswk khaisinani, khaina hwnwi khaisuka bwle tongma kosomrok, tokha kosomrok thwngwi tongo hinkhe ba bahai khe se kwplai wng mansinai? Sana muchungo aswk misil eba meeting o borok gila gila ongkhoro. Kwplai wngna phuru khe o borok gilamani mari biyango thangkha kwmaui. Na tongthokni bagwi da misil eba meeting o thangbai? Tei kaisa kok je bubagrani side ni bade o tongnai bororok norok kisa phano uansuk ya de? Chini ha kwmana naima rok. Salsa chini ha kwmaui thangkhe aphuru chwng boro tongnai? Uansuk da nai? Nwng nini aphuru nini tabuk rang ni ri ni bagwi tongthok chathok tongma jaga. A jaga nono aphuru nada narwkjakno, nwng abo uansugwi de nai? Nwngbo khoroksa Tiprasa no bwle, nwngbo bukung bara no bwle khoroksa. Sana muchungo chini Tiprasa rokno o bisio je wngmani wngkha, haiphano bwkha kwrak khai tongdi, bwkha norom ta wngdi, oro chwng wngliya, obo hai hwnwi uansugwi bwkhano ta thwidi. Ang Tiprasa, ang bukung bara, o ha chini ha, o ha chini rajani ha, rangchak ha, Tripura chini ha rangchak ha hinwi bwkhao kwrak khe kha thonwi tongdi. Kubui salsa kwplai wngnai, kharwi biyang yoknai, rajani ha kwpla kwrwi. Swraimung nangwi batini chwrai phansini.